welcome back to Wanitaku Talk Show 2021 in terms of SDX Creative Week 2021. So we're coming back here again after the break, and here we have seorang yang tak asing, okay, yang someone that we Sarawakians are very familiar with, who is, today we have Melissa Francis on set. Hi, Hi Melissa, how are you? Bagus. Dah lunch? Sudah. Dah. Okay. So, Melissa always looking very happy, ya? Oh. Iya. Mesti nak ada aura positif. Yes, correct. If kita ada aura positif, so apa yang kita lakukan semuanya very positive. Ya, yes. very positif dan semuanya dapat berjalan lancar. Correct, betul tu. So this is actually very inspiring lah, because bila Melissa masuk on set, before set pun dia always ada very positive, very energetic sebenarnya. Yeah. But it's true. So okay. So actually we already, most of us dah tahu dah, Melissa, what you're doing, and also you're founder of a few products, founder of a few healthcare line, and also you also established your beauty salon in 2018 kan? Yeah, 2018, yes. Yeah, August 2018. I see. So actually macam maybe you can share a little bit on macam lah starting permulaannya, like how do you inspired to open up your beauty salon, because previously Melissa also is actually doing music, kan? Yeah, I'm a Sarawak local singer artist. Yes. So how do you branch out into opening your own beauty salon? Okay. After many years. Okay, sebelum tu saya perkenalkan diri dulu. Okay, my name is Melissa anak Francis Alessandri. Saya dilahirkan 5 Jun 1986. So tahun ni umur saya 35 tahun, kakak-kakak, makcik, mami. So, my parents is from Sri Aman. Ya, saya anak pertama dari 5 orang adik-beradik. Adik-beradik saya semua lelaki dan saya seorang saya perempuan. Oh, you seorang saja perempuan? Ya, saya seorang saja perempuan. I see. So, I'm a single mother. Saya juga ada anak saya juga lelaki. Umur 16 tahun. 16. Ya, 16. One son lah. One son only. 16. Also boy also. Ya, boy also. Dalam family saya memang banyak boy lah. Bermulanya saya di dalam bidang perniagaan. The first time startingnya family buka company recording label, iaitu Platinum World Network Berhad. Dan studio recording kami adalah Francis 5 Studio. Francis 5 Studio. So macam this one is a family oriented business, kan? Iya, family business, tetapi kami cuba mengorak langkah untuk mengambil artis untuk membuat rakaman di studio. Studio Platinum dan juga Francis 5. So, kebanyakannya lagu yang diproduce daripada Platinum World Network yang dibuat oleh adik saya Harry, yang dibuat oleh bapa saya dan dibuat oleh komposer-komposer Sarawak. Lagu-lagu tu ada yang menerima how to say awards. Anugerah untuk tempatan dan juga di luar. Kita orang pernah dapat lagu Perening yang adik saya Harry buat. Dan lagu tu pernah dapat Silver Medal Award for Best Rock Song Vima. Best Rock Song Vima Voice Independent Music Award. Time tu dari Japan dapat nombor 1. Nombor 2 adalah lagu Iban Perening. Yes, Perening. Ya, dan yang ketiga adalah lagu dari India. Lagu rock dari India. Sebab dia kategori rock. So baru-baru ni adik saya Harry ada yang artis dari Semenanjung, dia record dekat kita orang punya studio juga, dekat Uni Central Semarahan. Lagu tu menjadi soundtrack untuk drama. Apa nama drama tu? Drama TV3. TV3 drama. TV3 drama. Dia lagu is that Iban local? No, dia pakai lagu Melayu, dia recording pakai kita punya studio sini. I see. So pun mendapat sambutan from other, from West Malaysia coming over. So betul. Sarawak can be a hub actually. So most of the songs macam lagu Melissa sendiri is mostly in Iban, correct? So macam how you macam mengorot langkah, because
our community here, of course, in our community, we are very Yeah. familiar with Iban language. Ya, betul. So, but to expand it, to globally, also to West Malaysia pun, there are people also who Betul. also know your songs actually. Ya. Wow. Sebab saya dengan adik saya Harry, kita orang selalu berbincang. Kita cuba upgrade music lagu Iban yang topikal, kita selalu dengar lagu joget, so kita upgrade dia macam bunyi lagu Melayu, bunyi lagu Korea. Kita cuba upgrade macam lagu Indonesia, dia punya melodi. Melody. So itu yang membuatkan orang yang bukan berbangsa Iban boleh terima lagu kita walaupun dia tak faham. Mula-mula dia tak faham, then dia akan tanya sebab kita ada YouTube channel, kita orang tengok dia punya komen, so kita akan explain dia dalam bahasa Melayu. So diorang akan suka lagu tu. Correct. Dia macam ada lagu Korea, sometimes we know the Yes. song, but Betul. then what is saying, tapi kita Google and Ya, kita find Google. out. Betul. Same also. So you also use this macam same thing for Iban music also, because actually the melody is very important lah. Yeah. I see. So actually from this one, from your studio means you have been experiencing macam in this music industry for very very long. This one is actually a family oriented business. Memang dari kecil? Dari kecil saya bapa saya memang minat muzik. Dan umur saya 8 tahun dia hantar saya untuk bertanding berlagu. Dia hantar saya untuk bertanding berlagu dan saya terus dapat naik johan. So that's why bapa saya terus semangat. So dia beli instrumen muzik. Satu orang anak dia akan dia hantar belajar untuk satu jenis alat muzik. Like me, satu anak satu jenis. Like me, saya belajar keyboard, Harry belajar gitar. Tapi Harry sebenarnya belajar sendiri. Adik-adik saya semua belajar sendiri. Frankie drummer, Ricky is our bassist. Dan sekarang saya punya adik Doni juga, dia boleh main banyak barang yang dia suka lah, macam a lot of instrument. Yes, a bassist macam tu kan, sebab yang abang-abang dia sudah kerja, so itu kita orang punya band dulu pun tak dapat pergi sudah, tapi tak apalah. So Harry sekarang is our sound engineering dekat kita punya company. So this is macam so Platinum World Network dia dapat keluarkan lagu-lagu daripada kita orang sendirilah, album kita orang sendiri macam ni. This is I think bukan the latest lah. Yang latest sudah habis, tak jumpa lagi. So dia macam ni lah. I see. So this is from your recording. So Francis 5, dia macam ala-ala. Macam Jackson 5 also. Iyalah, ala-ala. Very international name actually. I see. So now like currently right now like in this industry lah. Actually what are the main macam challenges like along the way, especially kalau you buat like family oriented business, dia mesti ada a lot of things. Macam running normal family business pun kadang-kadang macam for myself also I feel like faham kan? So kalau family business ni dia ada lain sikit lah. Dia ada lain sikit, so kita tak boleh demand sangat macam kita kerja dengan orang lain kan. So lepas Melissa Francis punya nama, orang ramai kenal. So my friend said, why not you do your own product? That's why product Melissa Francis, minyak wangi, organic soap, dia punya serum, our glow gel cream. So bila kawan saya cakap, why not you guna nama Melissa Francis? Sebab semua orang dekat Sarawak, hampir semua orang Iban kenal nama Melissa Francis. So why not you jual nama tu, pakai jual produk. As a branding. Itu yang kawan saya cakap. Mula-mula saya tak berani lah, saya tak confident. But then mula-mula saya cuba keluarkan minyak wangi. Oh, your first ever product was perfume. Which perfume. Pengerindu tua. This one. This one. Pengerindu tua. So this is the 10 ml. Yang ini botol 10 ml. Ini botol 15 ml. Dan this one is 30 ml. 30 ml. So dia ada, sekarang ni kita ada 5 jenis bau lah. Different types lah. Different types. Untuk lelaki dia ada Perning, Raja Sapu, dan untuk yang perempuan kita ada Penggerindut Tua, Mutus Hati dengan Heartbeat. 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 Wow, gitu. So all your perfume
nama-nama perfume actually dia ada di Nama lagu. sebaliknya nama lagu Nama kan. lagu Melissa. That's Kecuali why Heartbeat familiar. lah. Itu pun saya tak tahu dari mana saya dapat Heartbeat. Bila saya cium bau wangi Heartbeat ni, saya terus macam, wah, I'm falling in love. That's why That's why you bagi name dia nama dia Heartbeat. Itulah last yang lain is following the song lah. Yes, following the song. Betul-betul. I see. So you got inspired from your friend was the one who Yes, suggested. my friends. Because saya jenis orang yang tak berani cuba. Lagipun family saya tak ada background business sebab kan datuk nenek pun petani saja. Actually saya terjun dalam bidang bisnes pun bapak saya bapak saya okey. Mak saya yang jenis yang macam saya nak anak saya kerja office, saya nak anak saya kerja makan gaji. Mak saya jenis yang macam tu. So bila saya berhenti kerja dulu sebab kami orang pernah tinggal di KL, so mak saya cakap, dapatkah you cari pendapatan as a penyanyi saja. Saya cakap, mak, saya rasa dapatlah. Buat masa ni saya rasa dapat. Saya cakap dia, sampai dia nangis. Dia cakap, saya sedih lah you mau berhenti kerja. Saya cakap, tak apalah mak. Saya rasa saya kerja sendiri, saya lebih selesa. Saya cakap dia. Because that is your you punya passion. Passion, yes. Mak saya memang jenis yang dia akan tidak setuju pada awalnya. Dan bila dia tengok hasil nanti, dia lebih gembira dari kita sendiri. Dia lagi support dari belakang. Dia lebih support lagi. Ya, betul-betul. Because bila nampak hasil, then we can see, itulah. Tapi perjalanan, throughout the entire thing, Melissa dulu previously working in KL, working under trademark and patent. So saya bahagian accountant. So bila kita punya klien dia tak bayar, so saya jadi along, hantar email bila nak bayar. So actually Melissa ni dulu dia pernah kerja along lah. Sebenarnya saya bahagian account. So bila our client dia belum bayar dia punya payment bill, so saya akan hantar email untuk mereka buat penjelasan payment untuk apa servis yang kita sudah buat. And everything lah. Trademark and patent. I see. So this one you dah bekerja last and suddenly macam time tu saya banyak show. Then time tu saya banyak show. Saya balik dari KL Sarawak. So bila saya kira saya punya tambang kapal terbang tu lebih baik saya stay sini, saya full time menyanyi. Full time menyanyi. So itulah yang mendorong untuk buat keputusan to come here, come back to Sarawak. When did Melissa come back to Sarawak? Saya come back to Sarawak 2013. 2013. 2013. 8 tahun dulu. Ya, 8 tahun dulu lah. So saya fokus sebab saya dah janji dengan sendiri. I have to focus. Sebab saya sudah bermak saya menangis, so saya mesti janji. Saya mesti janji dengan diri sendiri. Saya tak boleh cakap kosong saja. Saya mesti ada bawa kejayaan balik. So itulah yang jadi semangat dia gitu, dia bawa balik. Sebab dia ada puas mak dia ada puas macam kita melukakan hati orang tua. So untuk kita mengobati hati dia, kita mesti berjaya. Yes, tapi sampai sekarang kejayaan hasil dia nampak. Ya, syukur. I see. Betul. Baguslah macam tu. So macam to after come back and to dalam industri music ni, other than the macam sekarang kan pandemic and everything, what ada challenges during macam dalam in this industry? Sebab from some sectors, some other people mereka cakap in this pandemic not a challenge sebab make us more creative. Betul ke? Betul. Semua kreatif tu saya rasa tak ada. Cuma bila pandemik ni terjadi, saya tak boleh buang duit untuk pergi melancong. Itulah sebenarnya. Betul. Saya tak boleh buang duit untuk pergi melancong semua. So apa yang saya ada sekarang, saya tengok duit tu boleh saya gunakan untuk keluarkan lagi produk. Untuk saya simpan, dan mungkin kalau saya ada impian untuk buka kedai lain, ianya boleh terjadi. Sebab you ada saving. Actually sebab you ada saving. So bila macam Melissa dulu sebelum kita punya MCO, Melissa tahu every week Melissa akan ada nyanyi, every week sampai 3 kali menyanyi. So Melissa tak pentingkan saving. Mak Melissa cakap,
you have to simpan duit, saving, takut ada apa-apa terjadi. Ya. Tak selama ya nanti you belagu ca, ya mana dia cakap macam tu. Mesti sedia kepayung sebelum hujan. Dia cakap tak selamanya you belagu. Sekarang you famous, nanti sudah you slow-slow sikit. Takut you tak ada duit nak simpan. So saya cakap, Mak, we have to be positive. Kalau saya tak nyanyi, kita buat benda lain. Saya cakap dia, kita memasak kah, kita berjual makanan dari rumah kah. To Saya cakap dia, diversify. ya jangan kita fikir tak ada nyanyi nanti tak boleh buat apa-apa. Jangan fikir macam tu. Saya cakap dengan mak saya. So MCO hari itu saya betul-betul shock. Saya betul-betul shock. Saya cakap not expected kan? tidak. Saya cakap macam mana saya nak bayar kereta? Macam mana saya mau bayar rumah? Macam mana saya mau bayar sewa kedai? Oh my God. Hari ketiga MCO saya menangis. Sebab saya tak pernah duduk di rumah sampai 3 hari. Saya jenis orang yang tak boleh duduk diam. Saya mesti keluar cari duit. Faham? Dalam sehari kalau saya tak nampak akaun saya ada duit, macam RM5 kah, RM1 kah, RM2, saya susah hati. Saya tak tahu adakah tu penyakit ke apa, tapi bukan. Benda tu bukan penyakit sebenarnya, sebab kita pernah susah. Yes, so most Sebab people kita pernah susah. Ada juga orang yang macam tu. Macam you want to see macam nak dia tambah lagi lah. Ya, Dia kita mesti konsisten. Yes. Kalau kita berniaga kita mesti konsisten, walaupun RM1 kah, RM2 dalam satu hari. So saya selalu kira macam ni. Kalau RM1 sehari pun dalam sebulan sudah RM30 saya dapat. Saya selalu kira benda-benda macam tu, walaupun sedikit. Inilah yang biasa-biasa dah jadi accountant dekat KL ni. So itulah maybe it's a good thing that yang sebelum from that experience you apply it to yourself. Sebab saya cakap saya pernah susah dari saya kecil. Apa yang saya mau, mak saya memang cakap nantilah nanti. Sebab bila bapa saya terima bonus bulan 12, barulah kami adik-beradik ada kasut baru, ada baju baru. So kami adik-beradik sangat ramai. So the special things untuk family kami sebulan sekali keluar makan adalah KFC. Wah, kalau makan KFC sekarang macam makan dekat hotel saya rasa. Betul kan? Ya, KFC, McDonald's, Sugar Bun. KFC, Sugar Bun, McDonald's sangat special untuk kita dululah. Sekarang terus saya cakap dengan mak saya, kalau boleh saya nak bekerja setiap hari, saya nak kita ada pendapatan. So apa yang kita mau kita boleh dapat, walaupun kita belum jadi kaya raya, tapi kita on the way. Saya selalu cakap macam tu dengan mak saya lah. Sebab dalam family saya, mak saya saja yang masih ini tak boleh, itu tak boleh. Still a little bit, Orang-orang dulu. Still ada, sama like my parents also. Betul kan? My father tak. Dia cakap, you nak buat apa? Okay, asal you rasa tak menyusahkan you. So, tu yang saya rasa buat masa ni saya bersyukur dengan apa yang saya ada. Sebab saya sudah ada Platinum Mold and Network Berhad dengan Francis Five Studio yang tertubuh 2012. Dan produk Lisa Francis start daripada 2014 sampai sekarang. This is the latest product Lisa Francis, Glow Gel Cream. Glow Gel Cream. So, Glow Gel Cream. From perfume is your first and now kemudian kita cuba lip matte, body mist, tapi tak ada lagi keluar sekarang lah. So kita serum, mula-mula sabun dan serum, dan kita keluarkan Glow Gel Cream. Glow Gel Cream. This Glow Gel Cream is water based. Actually kan, kenapa saya bersemangat untuk buat semua produk? Terus terang saya cakap, dulu saya keluar album dan saya keluar minyak wangi, saya boleh beli kereta idaman saya lah. Kereta idaman saya. So kita mesti ada impian. Ya, kan? kita mesti ada impian. Sebab saya pernah dihina, orang pernah cakap, you pakai kereta ini, you tak ada kereta, you pinjam kereta orang. Saya cakap, ya saya tak ada kereta, saya sewa kereta kawan saya. So last time kawan saya kerja dekat Singapura, dan dia ada Viva. So saya cakap dia, nanti saya balik Sarawak, saya pakai punya kereta, saya sewa. Yes, saya sewa kereta kawan saya. Dan setiap kali orang ambil saya menyanyi, orang ambil saya show, sebab orang ingat Lisa Francis kan famous. Sekali orang keluar, you pakai ini kah? Saya cakap, yes, why not? Why not? Sebab dia masih functional. Viva pun kereta Viva pun berjalan kan. So sometimes kita ni nak ada harta, bukan kita kebendaan, tetapi masyarakat dia suka tengok yang
banyak-banyak yang benda. a lot of Ya. sometimes dia ada stigma dia. Ya. Memang masih ada. Betul kan? Betul. Sebab sometimes nama kita besar apa semua tapi orang tak nampak apa-apa, so orang pun tak percaya. Orang cakap dia mungkin belagu free saja, dia mungkin show mungkin dia show tak bayar. Contoh, orang memang akan fikir macam tu. So that's why saya cakap dengan mak saya tak mau pun benda yang macam kereta besar ke kereta apa. Cuma bila kita ada benda macam tu, orang nak bisnes dengan kita kah, orang nak beli produk kita, orang lebih yakin. Kena yakin. Yes, orang yakin sebab orang cakap, produk dia bagus saya rasa. Sebab itu dia dapat beli kereta, dia dapat beli rumah. Contoh. Tapi itulah realitinya actually. Betul, like, most of the stigma mindset. Saya tengok mindset sekarang kalau you tengok founder tu everyday dia ada tunjuk dia beli ni, dia beli tu. Yes, you akan percaya yang dia punya produk sentiasa dibeli. Betul kan? Tapi sebenarnya realitinya dalam pandangan Lisa lah, most of macam founder-founder sekarang on social media, mereka gunakan platform self branding as and luxury brand items, to sell their and market their product. Dalam pandangan Lisa, is it something that true or something that what is your take lah on that? Untuk saya kan macam founder. Kalau founder ni dia cakap macam ini, dia cakap macam tu, tapi dia sendiri pun kita tengok dia tak macam barang yang dia jual, faham? Let's say dia jual jual untuk kurus, tapi dia sendiri pun kita nampak tak kurus, so kita tak yakin sebenarnya. Yes, because the product is you are the brand of your product. Macam Melissa jual minyak wangi dan Melissa sendiri tak wangi. Nanti orang cakap, apa dia ni jual wangi tapi dia sendiri sudah wangi. Betul kan? Betul. So that's why apa yang kita jual is business kan? Ya, is business. Kalau macam makanan tak semestinya kita jual makanan kita mesti gemuk, tak, bukan. Kalau kita jual makanan, orang nampak kuku kita bersih, muka kita bersih, penampilan kita bersih, so orang yakin nak beli produk makanan kita. Itu yang kita tengok kan? Kalau you tengok kuku dia hitam, dan dia cakap you kah yang masak? Saya masak. Tapi lepas tu dia tengok kuku dia hitam, you mau? Tak mau. Pasti tak. Tak mau kan? Tapi this is true because this one your products reflect kepada diri sendiri. Diri sendiri. Yes, serius. Kan. Betul. So and also macam misalnya as a Sarawakian local singer. So after coming up with your product, of course ini mesti mencerminkan yourself kan. Betul. So what is actually macam you share with us, what is how will you describe macam your product branding on your terms lah? Actually Melissa dulu pernah buka beberapa kedai makanan. Tapi Melissa share dengan kawan. So saya macam tak ada luck untuk buat bisnes dengan kawan-kawan. Dan saya beranikan diri buka salon, buka my own celebrity bistro, buka my own branding macam produk atas nama Melissa sendiri dan Melissa sendiri sahaja. That's why macam Melissa Beauty Salon, orang cakap siapa yang punya chef partner? Saya tak ada chef partner. Celebrity Bistro pun saya tak ada chef partner. Cuma saya ada tulang belakang. Ya, macam saya punya staff, macam saya punya manager, memang semua orang-orang yang ikhlas mau jadi pekerja dan ikhlas menjadi saya punya penyokong. Correct. Actually your kan, backbone. Yes, backbone saya. So staff saya yang sekarang kerja dengan saya dekat Celebrity, dulu dia pernah kerja kedai makan. Dan kedai makan saya tutup. 4 tahun kemudian dia tengok saya iklan buka Celebrity. Kakak, saya nak kerja dengan you balik. Why not? Saya cakap. Tangan saya luas cari pekerja, saya cakap masa tu. That's why saya cakap dengan pekerja pun kita mesti bagus. Tapi kalau pekerja yang pijak kepala, kita tak boleh juga layan dia. Yes, because kita mesti ada authoritative figure as an owner kan. Ya, betul. So macam Misa already have in a business, can say your own business for macam many years. Beauty salon, bistro, studio. So macam mana Melissa manage all this? What is your secret? Dan lepas tu kulit masih so berseri pula. Okay.
Dulu Melissa tak pandai manage, but dalam beberapa tahun ni, 2 tahun ni, semenjak Melissa tak ada share partner, so Melissa cuba fokus satu-satu. So my studio sekarang memang yang manage dia adalah adik saya Harry Francis, sebab dia yang our main sound engineer kat sana. Then our Melissa Beauty Salon, saya ada staff yang saya percaya lah sekarang. So saya tak perlu cakap apa, mereka tahu apa yang mereka perlu buat. Then Celebrity Bistro juga, saya ada orang kuat, my manager, dia manager untuk managing semua staff dekat dekat Celebrity. Then yang saya betul-betul manage, dan saya sekarang tengah mencari pekerja, tengah mencari kedai untuk membuat ataupun memproses produk Melissa Francis macam this wangi, this what. Saya yang kena turun, saya yang kena buat dia punya campuran semua, because this one is homemade. This one is homemade. This one is the organic soap, coffee, green tea. Coffee, green tea and detox. Oh, I see. So Body detox, scrub? detox is for macam kalau kita ada sunburn ataupun kita yang nak menguruskan bahagian-bahagian muka di badan, also we can use detox. Yang berkesan sekali untuk yang sunburn, lepas kita actually Mel tak tahu sangat, tapi ada kita punya customer, dia adalah penjual sayur dekat Betong, dan dia cakap, sis saya nak sabun detox, dia selalu beli banyak-banyak. Saya cakap, apa hal you pakai ni? Kamu tahukah kami orang yang jual sayur, dia cakap jual sayur, betul, mereka yang jual sayur dekat tamu, so dorang beli, dorang pakai, so kulit mereka cepat putih balik. So the sunburn tidak mengelupas. Under the sun. Under the sun. So I'm so touched sebab Melissa buat produk. Melissa memang dari dulu cakap saya nak semua orang mampu cantik dan produk Melissa mampu milik. Selalu orang cakap, kenapa you punya produk ada murah sikit? Kalau orang jual ni RM10, RM15, tapi Melissa jual RM6 saja. RM6? RM6. So I said, sebab saya berniaga, saya nak tolong orang cantik. Saya nak semua orang mampu rasa cantik, mampu pakai. So this one, saya punya serum, this one is just RM25 saja. For your serum. And yang glow gel yang glow gel ni dia 39, 90 sen. So orang cakap, why not? You jual, upgrade, pergi 50, 60. Saya cakap, sebab saya ada satu yang saya bawa dari dulu lah. Saya your prinsip lah. My prinsip, saya nak semua orang mampu cantik, mampu milik. So like this is 25, and then your 35, this one is 55. Dan tengok Melissa ada buat eyelashes juga. Eyelashes. Eyelashes ni saya jual dalam 25, tapi kalau dia beli banyak, saya bagi dia RM15. I see. So yang produk-produk ni macam Melissa ada dia punya macam downline produk ada agent dekat. Yes, saya ada banyak. Sekarang ni baru tahun ni juga saya berani ambil agent. Dari dulu orang cakap, Melissa, why not you open to agent? Saya cakap, saya sebenarnya tak ada orang guide. Saya tak tahu macam mana nak cari agent, macam mana saya nak bagi untung dengan agent, saya betul-betul tak tahu. So dalam masa 1 tahun saya tak tahulah, mungkin Tuhan ada dengar kan? Yes, datang satu founder jumpa saya. Datang lagi satu founder, saya cakap, wow, walaupun mereka ada bisnes mereka sendiri, tapi mereka datang pada saya, tiba-tiba datang pada saya cakap, Melissa, you punya bisnes boleh pergi jauh, kenapa tak cari agent? Saya cakap, saya tak pandai. So saya ajar kamu macam ni. Dia cakap, kalau agent dia punya untung you bagi macam ini, macam ini. So dia cakap, agent nanti dia akan ambil banyak dari kamu sebab dia ada dropship. So Melissa buka iuran untuk agent is RM250. So kita ada bagi dia barang. $250 tapi dia produk ada produk. Ada produk with perfume, sabun semua ada, supaya sebelum mereka jual, customer boleh nampak. Sebab customer kan dia mesti mau ada tengok barang dia. Kalau dia tengok dalam gambar saja, dia tak boleh nak nak imagine. And dia mesti ada confidence. Yes, dia mesti ada confidence. Macam wangi dia mesti cium kan? Betul. So macam DS, kita orang punya dropship, Melissa buka untuk semua free. So tapi DS kena rajin cari kita punya agent yang masih mencari dropship.
Sebab mereka semua message Melissa, so Melissa akan cakap cari agencies. Dan mereka cakap mana satu agent. So if you want to be successful, kita mesti berkorban sedikit. Macam mereka yang DS, mereka mesti cari sendiri. Cari sendiri. Cari Yes, sendiri. Mesti ada effort sendiri. Sebab kita dah bagi dia free. Yes. So dia mesti ada effort. Kalau dia tak ada effort, semua macam okay, ini nasi, sudah bagi nasi, dia minta mau suap lagi. Tak boleh. Kita mesti ada usaha. Kalau kita tak ada usaha, semua pun angan-angan macam angan-angan majenin saja kan. So macam relating back to macam untuk usaha, kita tahu Melissa comes with the line dream big and work hard. Dream big, work hard. Itu. Betul lah. Dream big and work hard. Yeah, So dream macam big, mana work macam hard. this is like your life prinsip hidup like what makes you still keep to that prinsip until now, even to your business pun you also dalam business pun Melissa pun implement it, that is your tagline, right? Yeah. Your personal brand tagline. Sebab saya pernah berangan-angan, tetapi saya tak ada usaha. Saya rasa betul. You berangan-angan saja kan, Yes. tapi hati you selalu sedih. Yeah. Bila you sedih sampai 1 minggu you tak nak buat kerja, so bagi saya benda tu buang masa. Betul? For me buang masa. So saya dulu selalu layan-layan orang punya komen dekat Facebook, orang komen jahat-jahat, semua Melissa layan. So susah hati sampai 1 minggu. Ini kita negatif. Negatif. I'm very negative that time. Oh, wow. Orang komen balas, gaduh, screenshot. But now mungkin sebab ya umur saya sudah meningkat. Umur saya sudah meningkat dan saya lebih matang. Bagi saya benda tu macam buang masa. Yes. Sebab haters, dia suka kita jawab. Yes, dia lagi suka. Dia suka sebab dia boring. So dia boring, tak apa, saya kacau dia. Dia boring. So bila kita jawab, dia suka. So bila dia sentiasa bagi you cakap jahat, then you tak layan, so dia jadi boring juga. So tapi bagi Melissa, kalau cakap yang terlalu jahat, Melissa akan block. Delete comment from our media social, then And we block. Bukan apa, kalau you tak block, nanti dia akan merebak Ya, sampai haters lain pun akan macam wow, best, ada orang tak suka dia. Nanti dia pun Dan ikut-ikut. kita buat macam group and that's actually very very toxic. So mesti buang toxic, yes, that is toxic. So mesti delete, then you block dia. I see. So macam itulah actually one of the ways you overcome kan, Ya, because betul. especially Saya dalam sentiasa social media lah. positif lah sebenarnya. Kalau orang marah saya selalu cakap, oh tak apa, itu pendapat dia. So mungkin ada kata-kata dia yang betul, pakai saya untuk ubah diri sendiri. Itu yang saya selalu cakap lah, mungkin kita terlepas pandang about ourselves kan. Yes. Dan satu lagi tips untuk saya, kalau kita nak berbisnes, biarlah kita bermodal daripada kecil-kecilan. Kecil-kecilan means kita buat dulu online business, then kita buat bisnes dari rumah. Kalau produk tu dia diterima oleh customer, kita punya sales meningkat, so kita boleh sewa booth. Lepas kita sewa booth, Then naik lagi, kita and you boleh can sewa kedai. yes. Pastikan kita sewa kedai yang sewa dia tak terlalu mahal. Sebab kita mesti fikir, kalau kita dah ada kedai, kita mesti ada staff. Staff pun kita mesti cari yang betul-betul nak kerja, betul-betul ikhlas. Sebab dengan staff yang bagus, kita punya produk ataupun kita punya perniagaan pun boleh Yes, sebab kadang-kadang pergi jauh. yang with the staff, with the manpower tu Betul. very Betul, very manpower important. sangat penting. Sebab produk tu won't jalan sendiri. Betul. Produk tu dia tak boleh jalan sendiri. Yeah. So macam mana macam Melissa managing business, macam mana Melissa macam give semangat to your staff, to because the business is your entity, is your brand image. So mesti Melissa nak kena jaga dia betul-betul. Okay, my macam mana? staff macam ni. Dia tengok saya semangat, dia mesti nak semangat. Tapi kalau saya macam selalu, saya pernah lah terganggu dalam beberapa minggu. Staff saya pun macam semua slow down. Saya cakap, apa terjadi dengan kamu orang? Oh, kamu orang sedih. Kenapa sedih? Tengok kakak sedih. Alah, saya cakap, sepatutnya kamu chill me out. Saya cakap, saya sedih, kamu bagi saya gembira. Tak dapat. Sebab kakak datang sini, kakak yang selalu buat semua orang gembira. Dia cakap, kakak yang selalu buat semua orang positif. So that's why, saya cakap dengan staff saya, kalau kamu mahu customer selalu datang, satu saja,
kamu suka saya cantik kah? Kamu suka saya turun sini tak cantik? Saya cakap dia, Yeah. kakak sentiasa cantik. Tidak, jawab betul-betul. Kamu kalau saya datang sini pakai slipper, pakai seluar pendek, memang kamu cakap, kakak apa hal kamu macam ni? Yes, my staff sekarang sudah pandai macam tu. So saya cakap, saya tak mau staff turun kerja pakai slipper apa semua. Saya mau staff saya smart. Kalau lelaki smart dan bau wangi. Perempuan pun mesti ada sedikit lah. Kalau you tak nak makeup, rambut mesti kemas, saya cakap mesti nak bau wangi juga. Saya terus terang, sebab saya sebagai customer, kalau kamu kotor, saya, tak mau saya datang sini. Saya cakap, saya tak mau datang kedai. So that's why my staff semua buat bulu mata lah, dorang buat bulu mata, buat kuku. That is something yang macam bila customer datang, is an attraction. Actually, wow, like pekerja sini, wow. Benda so pertama yang rapi. orang tengok kita, orang akan tengok kita, wow. Kenapa dia wow? You punya penampilan adalah penting. Kalau orang cakap, oh penampilan tak penting, tipu. Betul. Kalau kita beli barang, kita memang tengok, oh itu cantik. Betul tak? Betul. So macam dalam pandangan Mela, sebagai wanita, kan, apakah kecantikan in your definisi? Okay. Kecantikan lah. Definisi kecantikan seorang wanita atau lelaki lah bagi saya, mesti dia punya kepribadian. Betul. Dalam hidup, paling tak boleh kita ni menipu. Saya paling tak suka orang yang menipu. So bagi saya, biarlah kita jujur. Kalau kita susah, biarlah kita macam berusaha untuk memperbaiki diri. Tak selamanya kita susah, betul. Macam saya rasa pun saya pernah susah, dalam dompet saya tinggal RM20 saja masa tu. So mak saya, sebab dia tak pernah tengok saya susah masa tu lepas saya bercerai, dan mak saya hulur duit RM50, boleh pergi tengok wayang lah dengan adik-adik you. So saya cakap, RM50, adik saya dah 3 orang. So apa saja saya dapat beli? Popcorn, kongsi 3 orang. So that's why masa tu, mak saya cakap, you nak beli makeup kah sah? Mak cuma boleh bagi tu aja. That's why dari masa tu saya pandai pakai makeup yang harga yang berpatutan tetapi kualitinya bagus. Sebab dulu biasalah masa kita ada duit, kita pakai Christian Dior lah, apalah yang mahal-mahal kan. Betul. Dan tiba satu zaman kejatuhan saya, baru saya belajar menghargai peminat, saya menghargai family. Sebab sebelum tu kan saya sentiasa rasa senang, dan saya tak pernah menghargai sesiapa. Saya cakap, saya tak akan rendah diri dengan orang. So apa yang saya nak dari dia? Tak ada apa-apa. So saya hidup senang. Time itulah. Dan lepas saya ada juga lah ketika lepas saya bercerai, saya berada di satu tempat yang sangat bawah, baru saya tahu menghargai peminat, family, yes, dan menghargai apa yang saya pakai. Selama ni saya beli barang, ambil saja, saya tak pernah tengok harga. Tapi sekarang saya pandai tengok harga. Tapi itulah, Tuhan bagi kita kesenangan yang betul-betul senang bila kita dah tak ada perasaan sombong ataupun angkuh ataupun ego. Betul. Macam saya rasa sekarang, orang cakap, Mel, kenapa you terlalu macam ni? You boleh saja macam diva, kalau you datang demand, minta payment besar. Saya cakap, cukuplah payment yang saya rasa berbaloi untuk saya. Tak payah saya demand, saya cakap, sebab saya pernah susah. So kita mesti kita tahu macam mana perasaannya, and maybe kita nak tolong. Betul. So that people not at our situation juga. Keistimewaan bagi saya kecantikan tu itulah, kita mesti ikhlas, jujur dari hati, dan jangan suka sakit hati dengan kejayaan orang lain. That's true. Bila kita sakit hati dengan kejayaan orang lain, apa-apa yang kita buat, sebab kita sentiasa nak bertanding dengan dia. Kalau you tak dapat kalahkan dia, semua hidup you akan rasa tak puas hati. Yes, saya rasa macam most of musuh kita dalam hidup is actually diri sendiri. Betul, diri sendiri. Kita mesti fight diri sendiri. Betul. So macam biasalah, if macam Melissa dah banyak dapat kejayaan, and dah expand a lot of business, and sekarang pun dah mendapat impian without your share partners. Dan your share partners, ada tak macam challenges ataupun macam rintihan lah yang occur along the way, as a woman, because of course now we know macam current situation, kadang-kadang
women, they can rise together, but they also can fall together Yeah. by being, you know, toxic with each other. Ada Yeah. juga lah. Ada. That's why lah kan macam Melissa dulu, I have a very lots of girlfriend, kawan-kawan perempuan, tapi satu masa tu bila Melissa ada keluar produk sendiri, dan Melissa makin jauh dari mereka sebab yes, dulu kita belum ada apa-apa produk, kita belum ada apa-apa brand, nama, kita boleh saja hang around, keluar, minum dengan kawan-kawan. Tapi bila satu masa start Melissa dapat anugerah artis wanita paling stylo kategori online Berita Harian 2012. So mereka cakap Melissa tak boleh ada gambar-gambar pergi klub, Melissa tak boleh ada gambar-gambar yang tak bagus. You mesti show a very good publicity. Yes, you mesti show that you are very good publicity lah. Yes. So that's why Melissa cuba cakap dengan kawan-kawan. So kawan-kawan macam Ada tak yang macam tak suka lah, dia cakap macam Kak Wad bila dah famous tak nak kawan. Bukan tak nak kawan, kita boleh kawan tapi kita boleh keluar makan. Okay, you can go to club but don't post my picture, saya cakap. Tapi mereka kan suka ambil gambar, kadang-kadang kita tak tahu kan. betul. Hati orang kita tak tahu. Correct. So that's why time tu Melissa ada keluar lip matte, ada keluar brand-brand sendiri. Diorang suka cakap dekat Facebook, WeChat time tu dia cakap macam-macam lah. Dia cakap you jual produk, you pakai ke? You jual produk. Ataupun macam lembu punya susu, kambing punya susu, lembu punya nama. Kambing apa punya dia cakap? susu, lembu punya nama. Yes. That's why Terbalik. bagi Melissa, saya undur diri lah. Walaupun time tu saya seorang saja. So I have a lot of friend, tapi friend saya suka macam menyindir, buat saya down. So saya sangat susah time tu. Saya sangat susah untuk melepaskan kawan-kawan. Tapi untuk nak berjaya, kita mesti pentingkan diri sendiri lah. Yes, that's For true. me lah, pentingkan diri Especially sendiri. as we must put ourselves first, baru Yes, orang lain. baru kita pentingkan orang lain. So- Perasaan, kalau dia kawan yang bagus, dia akan jaga perasaan kita. Tapi kalau dia tak boleh jaga perasaan kita lagi, bermaksud dia bukan untuk kita. Betul. Betul tu. Betul kan? Agree. So macam along the way macam the Melissa pun banyak up and down. Tapi sekarang 2020 actually tahun yang sangat menggempar for most of us because of the pandemic. Yes. So macam 2020 and even until now 2021, walaupun good news that vaccination dah sampai. Okay, hopefully it's all going to be good. Yes. But macam were there any your business affected along the way? When MCO macam Lisa cakap tadi pun nak fikir pasal overhead cost and everything. During, how did you were there any challenges? How you overcome? Okay, masa MCO hari tu memang salon tutup, studio rekaman juga tutup, Ya, betul. show Melissa pun semua kena cancel. Flight ticket dalam 6 flight sudah dibeli, semua cancel. Cancelled, no show kan? No show terus. No travelling, no social gathering. Tak ada. Lepas tu kita punya celebrity juga. Time tu celebrity buka launching 18 Januari 2020. 2020. And then Our MCO is 18 March. Oh my god. Saya sangat-sangat sedih masa tu lah. But then syukur kita ada moratorium. So kereta, rumah, kedai tak perlu bayar. Yes. So Melissa rasa bersyukur lah masa tu. Kalaulah kereta, rumah dengan kedai perlu dibayar, Melissa tak tahu nak buat apa lagi. How to You know, overcome. sampai saya fikir kalau orang nak tarik kereta, tariklah. So kita tak boleh buat apa-apa masa tu. Betul. That's why I said masa tu Melissa betul-betul tak ada saving. Sebab Melissa rasa minggu depan masih ada nyanyi. So, I sentiasa ada duit, saya fikir time tu. So, Melissa cuba jual produk yang Melissa ada untuk survive masa tu. Yang masih tinggal lah. To overcome. Then, Melissa jual makanan like sate. Lepas tu, Melissa ada buat macam-macam lah. Macam COD, the pork. COD also. COD pork from house to house. Tapi terpaksa minta permit dari polis. So itu saja yang buatkan saya survive
masa tu. Sedih tau, saya tak pernah cucuk sate sampai 500 cucuk You sendiri sorang-sorang. yang buat. Saya sendiri buat semua. Inilah kerintihan 2020. Keletihan. I see. Sekarang masih? Tidak. Tidak lagi. tak cukup masak lagi. Ya, sebab sekarang pun most I think Saloon Melissa masih operating kan? Masih. Salon, studio, selebriti sekarang semua operating, tapi tapi following SOP. mesti ikut SOP lah. So nasib juga masa MCO Melissa ada dapat bantuan ibu tunggal dengan bantuan GKP kah? GKP, Grand untuk Melissa Beauty Salon. So dengan duit yang ada tu Melissa bayar gaji For staff and pekerja. Yes. I see. So macam like touching on as a womanpreneur lah, and your staff pun ramai. Macam during the pandemic kan, how do you macam ensure macam you take measures during the pandemic because actually it's a risky time. Mereka pun dikira juga frontliner juga. Because they operating saloon, operating food. Betul. So how do you take like preventive measures? Because as a womanpreneur, business owner pun kita pun have that fear also. Itu yang saya cakap dengan staff. Kalau kamu semua sanggup, kita pergi injection influenza. Last time saya suruh family saya pun pergi buat influenza. Yalah dia untuk kita yang takut kita jangkitan sesama. Sebab kita selalu jumpa ramai orang. So mereka cakap, nurse cakap, Mel, why not you and staff ambil injection influenza. Lepas tu saya panggil Choco team every 3 months dia pergi fogging apa? Fogging, Yes. sanitize the place. Sanitize saloon, celebrity, studio for every 3 months. For everything. Sebab kita pun mesti merasa macam takut. Staff pun saya cakap mesti nak pakai ni. Mesti sebab saya punya tempat macam celebrity, every day polis akan round. Mula-mula saya rasa sakit hati lah polis round. Tapi actually itu sangat bagus. Yes. Sebab kalau polis tak ada, customer kan, you cakap jangan masuk lagi, dia tak dengar. Dia mesti sampai marah-marah. Dia cakap semua duduk, tak boleh, sudah full, tak boleh. Cara paling bagus, bila polis ada limpah sana, semua lari keluar. Baguslah. Yes, itu dia punya authority figure. Dia tengok and then lari. Betul. I see. So that is one macam measure lah yang Melissa have done for your staff and pekerja. So macam like touching on business pakai social media. Okay. Is it something macam because we know Melissa pun have quite a number of followers, I think 50.8 thousand followers, right? So macam you use that platform for your business also. Do you think it's also important because recently pun Melissa cakap ada taken as cosmetic influencer. Betul. Bagi Melissa dulu, media sosial ni mungkin tempat kita sekadar post apa yang kita buat, tapi sekarang semua orang yang berniaga dari luar dari Sarawak, dia akan cari influencer yang kuat dekat Sarawak, yang banyak followers untuk dia memasarkan produk mereka. I see. So macam Melissa, my Instagram is 50.8 kah. Itu adalah yang baru. Yang lama dulu about 183k, tetapi kena hack. So that's why I'm sedih sebab benda ni kalau dia benda yang nak kita punya media sosial banyak followers boleh dijadikan macam bisnes. Sebab orang yang mencari influencer, dia akan cari yang ramai followers untuk melakukan produk mereka. Because from influencers, then that's how they influence customers. Yes, betul. Macam Melissa sekarang baru sign kontrak untuk 3 bulan FCC, iaitu Farmasi Color Cosmetic untuk mencari reseller dorang punya garlic shampoo dengan dorang punya makeup set. So dalam masa 3 bulan ni kalau Melissa selalu posting FCC, sebab itu semua dah dalam kontrak. In the contract, I see. Interesting. So macam like despite all this, dengan Melissa's personal branding, product, bagaimana pula dengan macam Melissa bagikan masa untuk keluarga, because family is also important and you're the eldest kan. I'm the so mesti eldest. macam merasa ada tanggungjawab besar. How do you macam
manage that? How you make it Okay. equal? Kan beyond the sekarang law lah. kan sekarang saya susah nak balik Miri sebab kita tengok kes ni sekejap turun sekejap naik. So Melissa macam ni ya, kalau saya rindu saya akan call, video call, then I say what do you want to eat. I ask my parents, my brother, my son. Okay, sekarang kan ada Food Panda, GrabFood, yes. Melissa nak akan order. Melissa akan order dari sini, then makanan akan sampai di Miri. I Kalau orang see. cakap, okay nak makan sushi kan, nak makan KFC, so Melissa akan order sini. So Food Panda kalau datang dekat rumah, ini Melissa punya rumah kah? Ya. Melissa mana nanti? Saya mau bergambar. Oh, saya tahu. Oh, Melissa tak ada sini, Melissa Dia dekat order saya dekat kucing. kucing. Ya, tapi Melissa order dari kucing, hantar sini. Oh, saya ingat Melissa ada mau bergambar dan cakap. So, itulah cara saya macam how to sentiasa connect How to dengan connect my with your family. family and Ya, saya everything. akan sentiasa video call, tanya kabar, dan what I want to buy here, dan saya cakap, mak, you nak apa untuk you punya ni, you nak ni. Oh, I want this bag, I want these shoes. Okay, you order from Shopee, then I pay. Oh, dia cakap, oh, I want anak this yang baik, slipper, I want this one. So nanti dia akan cakap dengan saya punya anak, ni hantar link Shopee ni dekat mak you, nanti suruh mak you order ni untuk nenek. Ni memang anak yang baik, anak yang soleha. I think bila saya tengok family saya happy, bila saya bawa family saya jalan, makan, so I feel so puas hati. Sebab selama ni kan family kita macam nak makan ini pun nak kira budget dulu. Nak beli itu pun kira budget dulu. So bagi Melissa, why not saya kongsi apa rezeki yang saya dapat. Sebab saya selalu tengok kalau saya dah spend dekat family saya akan dapat job yang paymentnya Rezeki berlipat yang, ganda daripada apa yang saya dah beli dekat family saya. I see. Betul, last year juga saya jadi influencer untuk rabies campaign. I see. So that's why I said the So you give payment was back so lah. good. The payment was so good. Give back lah to your family, Betul. kan? So macam what is Melissa's like other than sambil-sambil macam tu get a lot of jobs and a lot of wow. So macam like what is your biggest achievement for Melissa? Biggest so achievement so far lah, saya rasa biggest achievement saya sebab saya pernah angan-angan saya dengan adik-adik saya berangan kakak, one day lah kalau kita ada rezeki kita boleh saja buka kedai dari bawah sampai atas. So Dan sekarang memang kedai dari bawah sampai atas. So that's why me and my brother tengok dari luar. You ingat tak bila masa kita angan-angan kedai dari bawah sampai atas, semua kita punya. Tu yang adik saya cakap, wow, God is great. Betul, God is great. Saya kalau saya nak beli sesuatu, kalau saya nak beli bag, kasut ataupun apa-apalah like aksesori, saya mesti sentuh. Kenapa? Kereta, saya nak beli kereta kah, saya mesti sentuh. Saya akan cakap macam ni. Kalau sekarang saya belum dapat you, nantilah tunggu beberapa bulan kita jumpa lagi. Dia berbisik-bisik. Serius betul. Apa-apa yang saya pakai sekarang, kalau saya pergi kedai itu, saya akan tengok. Saya cakap, boleh tengok itu, kasih keluar. Saya akan pegang. Saya cakap, tunggulah dalam masa 2-3 bulan, saya akan jumpa you balik. Ya, ini bukan Midas touch, ini Betul. Melissa's touch. Ya, betul. Bila kita sudah pegang, kita ada impian, kita akan berusaha. I see. So itu perangai saya suka sentuh. Saya suka sentuh. Hebat betul lah. So that is a good advice lah sebab kita ada hala tuju dan kita ada impian. Tapi impian tu mesti usaha juga. So so kita pun coming to the end of the segment. What is macam Melissa's advice? Melissa pun banyak actually pun listed as one of the most successful women, one most successful people in Malaysia, kan? So that is national name. So macam, what is your advice to as an inspiration to those yang juga nak jadi ke tahap
How? What is your secret? Okay. Other than Melissa's touch. Okay, bagi Melissa sekarang, Melissa bersyukur dengan apa yang Melissa ada, tetapi macam kita ni kan, dia belum cukup sebenarnya. Kita masih ada apa yang kita nak. Apa yang kita nak, paling penting kita usaha dan jangan menyusahkan orang lain. Jangan menyusahkan orang lain ya. Kalau boleh, kita sekarang ada bantuan dari kerajaan, boleh apply daripada JWKS, tapi kena ikut kelas dia dulu lah. Kita tengok ya, kalau tahun ni COVID dah berkurangan, mungkin JWKS boleh buka kelas untuk kita semua. So kita hadir kelas dan kita minta borang untuk membantu usahawan wanita mendapatkan grant. Sebab every year, setiap tahun JWKS akan memberi grant untuk mereka yang layak dan mereka yang apply. And classes dia free. Kan? Ya, kosnya adalah, kursusnya adalah free. So tak ada orang yang nak bagi kita kursus free. Betul. Dia bagi sijil lagi, lepas tu dia bagi bantuan lagi. So why not kita semua cuba ya, dari Jabatan Wanita JWKS. JWKS, betul. So bagi saya, siapa yang nak berjaya tu, apa-apa yang kita impikan mesti ada usaha. Tanpa usaha, impian kita tu semuanya sia-sia. Betul tu. Buat kata Mel, dream big and work dream hard. big and work hard. Okay, sekian sahaja Wonder Woman. from our Wonder Woman of today, Melissa Francis. Thank you so much for joining us today. Okay, Thank you sama-sama. also for bringing positivity here. Yeah. So we are wrapping up the Wanitaku Talk Show 2021 for STX Creative Week 2021. See you soon.